Les premières expéditions m'ont laissé bègue d'émotions naïves. Je n'avais que des monosyllabes et des consonnes à dire. Comme devant ce décollage d'aigrette sur les rives du Gave, unique vol fait d'au moins 100 oiseaux. Quand on prend la route de la montagne, on remonte aussi le temps. Les entrepôts disparaissent au profit des vaches si elles ne sont pas emboîtées proprement dans des logettes. Lavoir UNESCO, hameau moite, autochtone à moustache qui n'aime pas le mot patois et fabrique des fromages qui pèsent 2 fois ma fille. Vers Bors, après la centrale hydraulique, on entend des bêlements et des clochettes. Et si on s'accroupit derrière une fougeraie le dernier samedi de juillet pour la Minge Candel, on surprendra peut-être une ribambelle païenne allant, bolant, bonant, malant, aux sources de Cali. Par les derniers villages, sur les bâtisses qui bordent la route sont encore visibles sur les façades peintes les noms de Banania, Martigny ou Suchard. Enfin, quand la voiture est déjà loin sur le parking, la trompette mauve des rhododendrons, ramenée d'Égypte par le grand Alexandre, est de moins en moins éclose à mesure que l'on grimpe, comme si l'on remontait l'année même. Pareil pour les murs. Et je ne parle pas du marbre que m'a tendu Pierre l'autre jour, qui a déjà fait 3 fois le tour de la Terre en 380 millions d'années. Adervielle-Pouchergue. Dans la vallée du Louron, nous avons rencontré des ardoises. C'était à Adervielle-Pouchergue. Elles étaient plates et grises. Avec leurs doigts mouillés, les enfants écrivaient dessus le vrai nom de la rivière. Ils écrivaient leur nom. Ils écrivaient leur nom avec leurs doigts mouillés. Jeanne, Aléanor et Maria dans la rivière. Ils faisaient des ricochets. Il y avait du soleil. Il y avait Sarah. Sarah qui cherche toujours le poème et ne fait jamais taire les enfants sous prétexte que tant qu'il y aura des ricochets, il y aura des poèmes, il y aura des rivières, il y aura des enfants. À Adervielle-Pouchergue, j'ai demandé à un homme pourquoi ses dents étaient noires. Il m'a dit, on s'est mis à bouffer de l'ardoise quand on a fermé les carrières. As-tu déjà, montagne, la croûte de certaines planètes vues? Sur les clichés de Cassini, par exemple, vue l'orbite quasi polaire de Saturne, les plaines glacées, la chaîne des reliefs à l'équateur de Japet. Et ici, là où milliards d'années, grâce à la plus intuitive des forces gravity, explosion, nuages, miettes de vaporisés, ça et là, sur des milliards de kilomètres à toute vitesse, ça ne s'arrête pas à toute vitesse, donc sur elle-même, rotation devenue soleil, devenue perpétuelle question pour le petit homme sur sa boule chaude, dans sa pensée chaude, chauffée par la perpétuelle question des amas qui s'agrègent. Merci Stanley Love pour la perpétuelle question des amas qui s'agrègent, expérience de pensée, ce qui remonte à la surface, ce qui noyau forme le noyau, choc des masses, poutres, collision des crises, expression des noyaux s'incline, elle, l'une, chaque fusion vers les centres liquides, roches liquides, il fait froid, il fait de plus en plus froid, il y a maintenant de grands lacs sur la terre, des pluies de vagues, algues, catalysation des... Après, ça se duplique, ça veut dire tout seul ou... C'est la vie. Punaise. Ça et là, ici, là où meule le silex grâce à la plus laborieuse des forces, travail, langage des couches strates. As-tu déjà, montagne, dans poitrine, thorax, senti la géologie furieuse dressée dans tes petits yeux de passage? As-tu déjà, montagne, senti, comme Artaud, devant les formules rocheuses, l'appel?
première fois que je fais celui-là. Au bord du dernier lac, je m'allonge. C'est moi, la gardienne, maintenant. Je regarde les nuages être de l'eau. Je vois que les nuages sont de l'eau qui s'élève, s'éclaire. Elle est si simple dans le ciel, à peine blanche ou luisante. Après, le vent emmène les nuages, Je les vois par la fenêtre de chez moi. Entre les grappes de bruyère allongées sur le dos, les reflets éblouissent fort mes yeux. Je suis au bord d'une limite. L'eau monte et devient le nuage par ma fenêtre. Si claire dans le ciel, si froide dans son lac. Ni fatiguée, ni vieille. Je la vois, discrètement interminable. Sur le site des ruines de Lientran, allongé sur les bords du dernier lac, je comprends que l'eau est quelqu'un qui voyage seul depuis longtemps. Une mémoire, je me dis. Et je reste con devant la vérité de l'eau. Je me demande si avant, couché là, au bord du dernier lac ou ailleurs, des hommes aussi l'ont senti vivre subitement, pour la première fois, comme une bête autour d'eux. Et si, ensemble, jusqu'ici reliés, nous ne pourrions pas être comme elle, une seule et même personne, depuis longtemps. Dans les éboulis, siffle, des marmottes à peine, des marmottes à peine écloses sifflent, des marmottes à peine écloses le soir comme l'eau coule, jusque dans la nuit où luisent sur les berges des nuées d'insectes.